anun namin hlana ata namin thlangamin nei tu kan lal Krista Mesia chu fakle choi moin lo omzual zel ro se hallelujah amen ole har sat na le boy na chhum puite alo zin mup mek na huna kan om meka chung ko tin le mimal tin ten har sat na le boy na sang te chu kan ma chon me kani o avahar em ti tur hi atam ema ma se chuti rual chuan lalpan min ompui rengani ti fia ataka kan mo nge turin lalpan thil ro puile hlutak tak te chu min ti sakreng bokani lalpa hi kantan avatha em avaro pui em vo in thlenga min hum him tu min chel tlat tu le min hruai zel tu anisi a har sat nakara po ataksa Krista taksa te min ni tirin atan tangkai takin min om tirani min hruai tu lalpa Israel te pathian kanpa pathian chungnung berachu chatuanin fakin lo om zel ro se amen kan unaw taksanat na le harsat na tok tu te zong nena lalpa Israel te pathian thamuan na le ompuina ati chakna le ti damna ahum him na te chu anchunga Krista Mesia mingin Krista ro puinan lo thleng sela Zion atangin lalpan atharin malsom pek ro se amen ole tuntuma lalpan thupui min than sak chu lal isuan ama nun na nge chu aron la let ta ti hi ani he thupui hi common lo tak mai poimo em si ani a Krista a pa pathian thil tumber ril tak chu ani pathian ring tu inti si he thu hrethiam si lo ani chuan pathian ring tu ani lo top ti na ani pathian le khathu i lo chia rang chanchin tha Johanna ziak bung som chang som pakhat atanga chang som pariat thleng hi i lo chia rang u keima hi beram pu tha kani beram pu tha chuan a beram te tan anun na ape in hlo fa beram pu tak po ni lo beram nei tu po ni lo chuan ching hne local a hmu in beram te atlan san thin ti chuan ching hnia chuan beram te ase a an tlan dar thin in hlo fa mai ani a in hlo fa chuan beram te chu angai saklavin atlan bo san thin keima hi beram pu tha chu kani ka beram te chu ka hria a ka beram te po in min hria ani pa in mi hriat angin keipo in pa chu ka hria beram te tan kanun ka hlan ta he beram huanga mi lo hi beram dang kanei anni po kalaron hruai tur anni ka opo an hria ang chuti chuan beram pu pakhat nen huang khata an loi za to ang chu wangin kanun na hi kalak let le tura ka hlan awangin kapa chuan mi hmangai ani tu man milak sak lawang keima thu nge ya hlan kani jok pe thei kani a la let le thei po kani he thu pe khi kapa nen atanga kadon ani si a ati a lalpan athu kan chiar tak kan zawa yatan atharin hria thiam namin pe in mal min somsak vek ro se amen tuna pathian le khathu kan chiar ta ka khan chang som pasari a kanun na hi kalak let le tura ka hlan awangin kapa chuan mi hmangai ani ti hi kan lo chin chia bik don nia ole lal isuan keima hi beram pu tha kani beram pu tha chuan a beram te tan anun na ape alo ti ang hian lali suwa Mesia hi pa pathian beram pu tha chu ani adang tu ma an omlo lal isuan asoizom zela beram pu tha chuan a beram te tan anun na ape a in hlo fa beram pu tak po ni lo
beram nei tu po ni lo chuan chinghnge local a hmu in beram te atlan san thin ti chuan chinghnea chuan beram te ase a an tlan dar thin in hlo fa mai ani awangin beram te angai sak lawa an tlan dar thin ani keima hi beram pu tha ka ni beram pu tha chuan a beram te tan anun na ape ani ti in lal I suwa chuan asoi ani pathian ta na beram pu tha chhun chu lali suwa Krista Mesia hi ani beram pu tha lali suwa Krista Mesia chuan mi te hmu sit le endong nui san le soi chia te mi te du lo le ti du da na te le she tin reng tuarin a beram te tan chuan Calvary tlang thing crossa anun na chu aron hlan ta ani hallelujah avaro pui em beram pu tha lali suwa Krista Mesia chuan keini misual chelai let der a beram te tan hian ama nun na hlutak mai chu min ron hlan ta top mai ani chu avamak em tirau kanwa phu lo tak em aro pui lutukani hallelujah avamak em lalpa min mangai na hi beram pu tha lali suwa Krista Mesia chu fakle choi moin lo omzual zel sela alal ram chu mimal tin hne na lo thleng ro se amen hallelujah ole chutiang taka beram pu tha a beram te ta na anun na hlan tu lali suwa Krista Mesia chuan eng thu nge asoi kan ti chuan chanchin tha Johanna ziak bung som chang som pasaria chuwangin kanun na hi kalak let le tura ka hlan awangin kapa chuan mi hmangai ani ti hi ani lal isuan anun na min pe a min hlan hian alak let le tura min lo hlan hi alo ni reng maya alo makhop mai thil in pek le in hlana chuan amak berani kanun na hi kalak let le tura ka hlan awangin kapa chuan mi hmangai ani ti in lal iswa chuan asoi mia mai si enge a omzia ni ta ang chatuan anun na min pek chu min lak sak le in chatuan thi na hrem hun mai di la chuan min omtir le vek don ti na emmi ni ang a chan na chu hei hi ani nilove kanun na hi kalak le tura ka hlan awangin kapa chuan mi hmangai ani lal isuan ati omzia chu kanti sajia Lucifer azia kan mishin na zong chu thi to a thi zelin ama nun na min pek le min hlan ngei chau chu keima ni a hian lak le ta mu adu chu ani ti thu lal isuan aron soina ani ti hi a chan na chu ani beram pu tha lal isua Krista Mesia hian kan mishin na ti sajia Lucifer azia hi mu adu hau lawa ti boral vek adu ani chuwang tak chuan athi na in crossa chuan aron ti boral ta veka ama nun na chu min ron hlanin min ron peta ani ti chuan kan mishin na ti sajia Lucifer azia tel hau lovin keima ni a ama nun na Krista nun na chau chu lak let theina tur mi an omem ti in lali suwa Krista chu anun na alo pek to te hne na alo kalta ani lali suwa chuan kan mishin na hi mo adu lo ama nun na min lo hlan to nge kha ani mu adu tak ni kanun na hi kalak le tura ka hlan awangin kapa chuan mi hmangai ani lali suan ati lal isuan ama nun na nge chu aron la let ta tun hun hi eng hun nge som te hun aliama than te hun ani to som te hun chu zentel ti lan na eng hun chung period ani a chu som te hun zentel ti lan na eng hun chung period a chuan beram pu tha lal isua Krista Mesia chuan kantan a beram te tan anun ron hlanin anun na chu min ron pe ani
ma se chu hun som te hun period chu aliam ta a tuna chuan than te hun Israel thar pathian shin te hun period alo ni ta chu wangin beram pu tha lali suwa Krista mesia chuan kantana anunna min ron hlan le min ron pek nge mai chu alak let le theina tur mi aron zong ve thung ta ane beram pu tha lali suwa chuan a beram te a chuan ama mel le ama ril ru chia mu adu in mu atum ta keini hi min mu adu lo keima ni a ama achia in mu adu ta ane Krista nun na chia chu pa pathian thin lungdam na po chu ane bok ane beram pu tha lali suwa chuan a beram te a chuan ama nun na chia mu adu in atum tatat mai tidam tu lalpa chuan ama tidama tiloma tihlim tu tur azong ve thung ta ani lal i suwa chuan ama nun na nge mai chu aron zong let ve thung ta hallelujah amen amen avadik em hun pui a in thak ta shet na tura beng nei chuan shero se lalpa damna ti thumal toy te hi lalpa mit moa avamoi em avaro pui em lalpa chu athu a chau adama athil ti a chau ama nun na a chau lalpa chu adamani amen hallelujah kanun na hi kalak le tura kahlana bangin kapa chuan mi hmangayani lali suan ati avaro pui tak em lali suan nun na chu ani lalpa dam na chu hallelujah amen lali suwa chuan nangma a ama nun na pek nge che chu a hmu to em ala let le to em le zo na poimo otakane beram pu tha lali suwa Krista mesia chuan kan mi hring fin na le hriat na te kan mi hring chak na le thei na te kan mi hring rem hriat na le in pek na te le mi hring atanga rongbol na zong te hi ingatan ma atilo mu adu lo crossa aronti boral zok kha ani beram pu tha Krista chuan a beram te a ama nun na chia lak let adu ani somte hun period aliama thante hun period alonita lali suan ama nun na nge mai chu aron zong let ve thungta lak let aron tum ve le thungta ani lal isuan anun na min hlan hian alak let le tura min lo hlan aloni reng mai alak let le tura min lo hlan na tak mai chu apa pathianin a hmangai na ani ti in lal isuan asoyani kanun na hi kalak let le tura ka hlan na wangin kapa chuan mi hmangai ani lali suan ati he thu hi soinon molang utun huna hian apoi mo ani pa pathian chuan Krista nun na chia chu adu ber ani ti avachiang em tun hun somte hun liama thante hun lo chuak ta a hian beram pu tha Krista mesia chu anun na min hlan tura local to lovin anun na min hlan to la le turin a local ta ani hun adang lam ta muthiam ro uthan te u hun omzia hi ti in lalpan akole athan te chu min aw ta ani ti chuan tun hun zentel te zan hun khirle thim taka hian lalpa kole than lalpa beram Israel tharte taksa atangin Krista mesia chuan anun na min hlan nge mai chu lale le turin kan hnena alokal ta a anun na nilo kan lo zak ze ve der te po chu mu mai nei hau lovin min ron pai sakta bor maya min dim der to lovin min ron shoot ta roi mai ani lal isuan anun na min hlan nge lale tura kan hnena alokal meu chuan kan mission na chuan na ati a ma ni chawin kan room kok ta hlom ani zakopan
pathian le amirin na abuan angkhan kan om thup tamayani kan tan she om hle ma se kan ni hlo in kan van nei tak zetani engwangin mo kan ti chuan laliswa krista chuan keima ni a ama nun na min pe ngei mai chu amuta a ala let ta a krista nen chuan tuna le chatua na pum khata omin kan leng dun theita ani hallelujah chu wangin lal iswan keima ni a anun na lale tura min hruai na te hi she omin har sachin hle ma se lalpa ngaya chuan mi van nei ber le min hlo ber kan ni avaro pui em chatua na nun na anisi a amen hallelujah unaw te u lali suan anun na min hlan nge aron lak let le na hun ani awangin hlim na le lom na te kan thil ti kong eng ki matluan na te taksadam na le hrisel na te mishing mu thiam zong mal som na te be sei hun ani lo krista mesia awanga kan tor ve hun ani zo kani kristan keima ni a hian ama nun na min hlan chau chu mu adu a lak let adu ani chu wangin tun hun thim tak hnuaya hian lali suan anun na lak let atum na tele alak let to na te reng chuan pakhat na a chuan fia na kong sang chu kan tok meka fia na mei puya pailu kan ni petera le khathon pakhat na bungli chang som pani atanga som pali a khan engtin nge asoi kan ti chuan du tak te u injinga fia na haw tak deu lo thleng ta hi thildang lam le maktalwa a ngai su krista tuarna introm pui vena ani awangin lomjok ro u chuti chuan aro puina alo lan huna nangni po in hlimin in la lom don ani krista ming awanga soichiat in ni chuan in ni hlo tharau ro pui tak pathian tharau chuan a chen chil si che u a avaro pui em anma ni lama chuan pathian chu soichiatin a oma nangma ni lama ero chuan choi moin a om thung ani ti in alo soi ani athamuan thlakin aro pui hle mai pani na a chuan kristan anun na laklet nge atum na taksa tele kristan anun na alak let to na taksa te a chuan tun huna hian lalpa ti thiang hlimna kan chunga alo thlengani keini lam lo in ti thiang hlim ni lovin lalpan minron ti thiang hlim zel zokani avaro pui em isaya bung som li pariat chang som le som pakhata chuan ti hian asoyani ngai te u ka ti thiang hlim che u ani nima sela tangkati thiang hlim angin ani lo she omna ro tuina maya chuan ka fia che u ani keima tan liavinani ka ti don ni enga nge ka hming chu ti hliau ani te lulang ka ro puina hi midang hnena ka pelawang ti in asoyani adikin avahan ro pui tak em beram putha lal isua mesia chuan anun na min hlan chu tun hun nu hnunga hian aron lak let le to awangin she omna ro tuina mei puya chuan ti thiang hlim le fia in lalpa beram lalpa kole than te chu kan om ta me kani lalpa israel te pathian kan pa pathian chuan a hming ti chiat le ti hliau a phal hau lawa aro puina po ahum hal tlatani enga nge ka hming chu ti hliau ani te lulang ka ro puina hi bidang ne na ka pelawang lalpan atitop mayani lalpa hming ti chiat le ti hlewa a omlo na tur le lalpa ro puina chu tu man an nei thei hau lo na tur point tak mai chu krista mesia nun na hi ani
chu wang tak chuan lal i suan kanun na hi kalak let le tura ka hlana bangin kapa chuan mi hmangai ani alo ti ani hallelujah abaro pui em shia thiam na min petu lalpa Israel te pathian kan pa pathian ro pui chu fakin omro se amen ole ato bera chuan lal i suan anun na alak let le to na lalpa ko le than Israel thar te chu lalpan ama hmanga ilo theilovin min siam ta a lalpan ama ngai chang lo theilo le athu chu alian ate a oilo theilovin min hruai ta a ti chuan lalpa thinlung dam na mi te ni in pathian lalram lo tu te chu kan lo ni ta ani chanchin tha zo hana bung som chang som pali a lali suan keima hi beram pu tha chu kani ka beram te chu ka hria a ka beram te po in min hria ani ati ang hian beram pu tha lal i so chuan min chin chia in min hria a keini a beram te pon ama chu kan mu in kan hria ani hallelujah amen avaro pui em eng har sat na po kan chunga lo thleng se beram pu tha lali so krista mesia chuan eng kim min ma chon sak vekin min ti sak veka lalpa thil ti ring tu dik tak chu kan lo ni ta ani kan mi hring chak na le theina zong zong she om na le ro tuina mei puya kan ral ti boral ani nu in krista nun na chau chuang tu le ring tu dik tak chu kan lo ni ta ani hallelujah amen avaro pui em o soi ngai na a om lawani anun na alak let le na tura she om na ro tuina mei puya min pailut tu lali so krista kan me se chu fakin omro se amen lal isuan ama nun na nge chu aron lalet ta chanchin tha zo hana bung som chang som pasari kanun na hi kalak let le tura ka hlana bangin kapa chuan mi hmangai ani lalpan athu akole athan ami te tan malsom ro se amen